Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра ибзианы ирдыруеит амшцәгьақәа раан Кәыдры аӡиас алеишәа шыцәгьоу. Изныкымкәан аԥхасҭа рнаҭахьан ауааԥсыра, ҩба-хԥа қыҭа ирыҵалахьан. Есааира аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥыргон, аха шьаҭанкыла аус ӡбамызт. Апроблема аҭыԥ ақәҵаразы атәыла ахада ирезервтә фонд аҟынтә иазоужьын 60 миллион мааҭ инареиҳаны. Кәыдры аӡыршьҭра рыцқьаны ахырхарҭа андыриашалак ашьҭахь аӡиас егьа ихыҵыргьы аԥырхага ҟанамҵароуп. Иахьазы араҟа идрыцқьахьоу маҷым. Акапиталтә ргылара усбарҭа атехникатә хылаԥшразы аҟәша аиҳабы Саид Саманба иажәақәа рыла, 2 километрак зоуроу ыҟоу зыҭбаара 200 метра инаӡо аӡыршьҭра иаша ҟаҵахоит. Убрахьоуп аӡиас Кәыдры ахырхарҭа ахьышьҭхо. Уи алагьы аӡхыҵрақәа раан ауааԥсыра аԥырхага рнамҭо иҟаҵахоит. Аӡҩыбжьа ақыҭа ахада Дмитри Абыхәба иҳәоит, Кәыдры аӡиас арыцқьара зыда ԥсыхәа ыҟамыз шьаҿан ҳәа. Иазгәеиҭоит ари аус аҵыхәала атәыла анапхгара ианрыдҵаала ишырхаҵгылаз. Ааԥынра ишыцәгьахоз ҳбеит, ара Ҵаалбаа, атрасса аганаҿы апост ашьҭахьшәа, абраҵәҟьа иуашәшәыран, даара иуашәшәыран иҟан, аӡы шхыҵымызгьы, аӡы ишацмыз. Иахьа уаҵәы ҳәа еиԥш, абас убри изы аҭагылазаашьа аман, хәыҷык ацлара ааҟалар иаӡоит ҳәа. Нас, иаша уҳәаҵәҟьозар, аиҳабыра рахь ҳцеит, премьер-министр Александр Золотицкиевич ҳаан, нас араион ахадараҿ ҳаан, нас ҳҳәоу, нас еиқәыршәаны ҳааин ҳахәаԥшын, аекологиа аҿынтә иааин иахәаԥшын, ирбеит, игәарҭеит ашәарҭара ду шаҟаз. Ашәарҭара ду, аиаша азын, 30 аҭӡы, арахь ҳганахьала 30 аҭӡы ауааԥсыра инхо, нас аԥырхага ӷәӷәа рнаҭон, аԥырхага ӷәӷәа акәым, рыҩнқәагьы аӡәӡәон, убас аҭагылазаашьа ыҟан. Абри нас иржыз аканал ду иаҟарҵаз, абра иҭалан ишиашоу ицо иҟало. Усҟан ԥырхага иоуӡом, аӡы нас, ԥырхага анамаиолак, ишиашоу агәаҩа ишҭоу, ишиашоу ицалоит, уи ԥырхага ыҟаӡам. Ну, аус ду ӷәӷәа амоуп, џьабаа рацәоуп, ижәбоит, ишыжәбо еиԥш, аха иҟаҵатәуп. Абра иҟаҵамзар, уи наҟ хыхь иҟауҵеит ҳәагьы аанагаӡом. Анаплакы Неруда Инвест аиҳабы Бенур Қәираа иҳәоит, аӡиас ахырхарҭа ариашара азҵаара уажәраанӡагьы иӡбатәны ишыҟаз. Кәыдры иаанаго аинерттә материалқәа зларацәоу ала арыцқьарақәа еснагь имҩаԥгалатәуп ҳәа азгәеиҭеит. Убри адагьы ирабжьеигеит аинерттә материалқәа згало аҳәаанырцәтәи акомпаниақәеи Аԥсни аусеицуразы еиқәшаҳаҭра рыбжьарҵарц, иҳәеит уи ҳтәыла ахашәала шаланагалоз. Иазгәаҭатәуп Кәыдры аӡиас ахырхарҭа аԥсахреи ариашареи рзы аусурақәа иаарласны ихҭыркәшараны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.